Miwa KBC hpung shawa yawng hkra ntsa, Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai nga nga u ga, KBC online mungga lamang kaw na yawng hpe shakram dat ai law. Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la myit mang na myit shajin sa wa ga. Dai ni na ten anhte KBC hpung masha ni shara shagu chyam ra nga ga ai. Ginru ginsa hkrat ai ngu na anhte tsun nga ga ai. Lawu Myen mungga mare kaba shara shagu kaw mung anhte du nga ga ai. Yangon, Mandalay, Pyinulu, Taunggyi, Kyaindung, ndai shara hkan mung KBC nawku hpung ni hpe gawde da saga ai. Dai hte maren mungkan shara shagu kaw mung dai ni anhte du nga saga ai. Asha dan, USA, Australia, Canada, Europe, ndai zawn re mungdan ni hkan mung KBC nawku hpung de nga saga ai. Ya du hkra rai yang, maigan mungdan ni hta KBC nawku hpung yawng 40 rai nga sai. Lai wa sai July shata hta, Europe mungdan ni hkan nga ai KBC nawku hpung ni kaw sa du kawan katsan lu ai re. Europe mungdan ni kaw mung KBC nawku hpung mali rai nga sai. Ya langai mi hpe mung bai gawde na hkyen nga sai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte shara nnan, makau grup yin nnan kaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hku na anhte gara hku asak hkrung na, dai zawn re shara kaw matut nna nga pra lu na matu anhte gara hku hkyen lajang na, Madu Yesu htet da hte maren, mungkan ga, jum, dinghta ga, nhtoi, gara hku anhte tai lu na, 2010 ning November shata hta USA Texas nawku hpawng langai mi kaw sa du lawm lu re. Hpung masha langai mi hte hkrum ai shaloi, USA kaw du nga ai ramma ni shawng lam, kaning re hkam la lam hte asak hkrung na, Chyum mungga hku na lam madun la ra ai, nga na shi tsun nga ai. USA mung chying sha rai nga sai hte maren, dai hku na sha asak hkrung na i? Shing n rai, tinang a dai daw buga, tinang amyu a matu mung naw myit ra na kun? Lahkawng yan a matu rai kun? Lahkawng yan a matu nga jang gaw, gara de mung n hkap hkap, myit yu na lam rai nga ai, nga na shi tsun ai re. Grau nna dai ni anhte KBC nawku hpung masha ni, tinang du nga ai shara, kaga amyu nawku hpung ni kaw shang lawm mat na kun? Fellowship hkan, community hkan lawm yang ram mat sai kun? Tinang a hkalup makam, tinang a nawku hpung hkringhtawng, hpa n seng sai kun, n myit ra sai kun, dai ni anhte myit yu na lam re. Dai ni anhte KBC hpung masha ni, gara kaw mi du timung, tinang a makam hkringhtawng hpe bai gaw kahtap ai ni rai ra ga ai. Hebre laika hta, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga, nga na dai ning na anhte KBC ga baw chyum ga re. Anhte yin la ai nawku htung ngu shaloi, dai ni anhte KBC hpung masha ni a matu, KBC a makam hkridun, KBC a makam hkringhtawng nan rai nga sai. Chyum laika hta yu ai shaloi, Israela amyu masha ni mungkan shara shagu kaw chyam ra lai wa masai. Egutu mung kaw mayam mayam ai, Babulon kaw bawng dung ai, anhte yawng chye nga ga ai. Dai ni du hkra mungkan shara shagu kaw shanhte chyam ra nga ma ai re. Ndai Israela amyu masha ni, gara kaw mi du timung, tinang a makam hkridun, htunghking lailen, hkam la ai lam, laili laika amyu aga ni hpe manu shadan jai lang nga ma ai. Dai majaw shaning 1000 hku rai timung, mat mat ai lam n nga ai. Tinang a mungdan hpe bai gaw gap la lu ai sha n ga, dai ni du hkra, agrin agrau rai nna, galu kaba ngang kang ai amyu tai lu ma ai re. Chyum laika hta Daniela hte manang ni a lam hpe yu ai shaloi, ndai lam grau nna anhte chye na lu ai. shara nnan, htunghking lailen ningnan, makam masham nnan rai nna, tsasam shara kaw shanhte du mat wa ten, shanhte a asak hkrung ai lam, anhte matu kasi kaja re. Daniela hte manang ni, Babulon mung de shanhte bawng dung mat wa, Chyum laika hta shabrang ni nga na tsun da, asak 12 ning, 15 ning grup yin rai na re. Yerusalem mare kaw kaba wa ai, nawku hpung kaw shanhte shang lawm lai wa sai. Mungga sharin la, hpung jawng Sunday school lung la ni rai sai. Ya Babulon kaw du ai shaloi, tsasam maigan nawku htung ni lapran kaw shanhte asak hkrung ra, hkawhkam wa mung ndai ramma ni hpe Babulon htunghking lailen, aga laika ni shanhte hpe sharin ya shangun ai. Shanhte a amying ni hpe mung galai kau ya re. Yuda mying kaw nna Babulon mying galai kau ya. Daniela nga hpe Belteshaza ngu na galai kau ya. Hanania nga hpe Shadrak, Mishaela nga hpe Meshak, Azaria nga hpe Abednego ngu na galai kau ya re. Babulon masha ni a lapran kaw nga pra manu na matu rai nga. Tara maigan htunghking lailen, maigan ni a lapran kaw, tsasam shara kaw, maigan masha ni zawn sha nga pra mat na matu, tinang a identity shamat kau na matu rai nga ai. Rai timung, Daniela hte manang ni, Karai Kasang dai shara, tsasam shara kaw shanhte hte rau rai nga ai hpe myit n-gun la ai, myit dum ai. Tsasam ga kaw rai timung, Karai Kasang hte rau sak hkrung na shanhte myit dawdan ai, shanhte lata la, makau grup yin mabyin masa lam amyu myu galai shai timung, Karai Kasang galai shai lam n nga hpe shanhte myit mu myit hkut ai. Amying ni galai kau ya rai timung, shara mi htawt sit galai kau ya rai tim, tinang a amyu, tinang a makam hkridun, tinang a hkam la ai lam n galai kau ya lu ai, ndai Daniela hte manang ni, shanhte a makam masham hta ngang ngang kang kang hte rai nna, nan nan rai nna, asak hkrung nga lu ai. Tinang a nawku htung makam masham hta sadi dung ai ni rai nga ma ai. Malu masha amyu myu, lu lai, sha lai, yubak a pyaw daw kadaw na lam agung alau shanhte hkrum ai. Rai timung, Daniela hte manang ni, malu masha hte seng nna, tinang a hkum hpe awu asin n galaw na matu shanhte myit dawdan ai. Daniela 1:8 kaw, awu asin hpe koi gam na nga myit jahkut da wu ai. Tinang a hkumhkrang chyoi pra ai wenyi a htingnu rai nga hpe myit dum ai hte, shachyoi shapra nna, sadi sahka hte asak hkrung hkawm sa na dawdan ma ai re. Tinang a makam masham hkam la lam hta ngang ngang kang kang tsawp lai wa sai mare. Tsawra ai nu wa ni, ramma ni, dai ni anhte KBC hpung masha ji nban ni kasi la, sharin la na lam re. Dai ni anhte tu ai shara kaw, anhte hkrum ai agung alau lam ni hpe, Daniela hte manang ni zawn rai na, dang kau lu na matu, myit nden shaja, n-gun da ting ga, ngu na, dai ni n-gun jaw mayu re. Roma 12:2 hta, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, nga nna, ndai mungga hpe anhte yawng myit dum ga ai. Dinghta ga a myit ngu shaloi gaw, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai baw lam shagu hpe tsun ai rai nga. Karai Kasang hte nhtan shai mala hka ai hku na hkawm sa lam rai nga. Dinghta ga a myit n hkan ai sha, Karai Kasang a myit hkan nna asak hkrung na matu rai nga law. Daniela hte manang ni gaw, Babulon masha ni a aga, laika, htunghking, hpaji, ndai ni hpe shanhte atsawm sha sharin la, grau pyi gaw ning tawn ai ni rai nga ma, mungkan hpaji dai ni anhte matu mung ahkyak ai, sharin la ra re. Rai timung, Karai Kasang a mungga tengman ai lam hta ngang ngang kang kang tsawp na gaw, dai ni anhte matu grau ahkyak ai. Mungkan na myit sawn sumru hpaji lam ni a majaw, Karai Kasang hpe shamat kau, Karai Kasang hpe kau da ai kaw n du na matu dai ni anhte sadi ra ga ai re. Gara jaw ai n jaw ai hpe anhte gara hku lata la na, dai ni anhte a shawng gaw lata da na lam law law rai nga ai. Dinghta myit, mungkan myit hku na hkawm sa na kun? Karai Kasang a mungga tengman ai lam hpe anhte lata la na kun? Karai Kasang a ga madat na kun? Nebuhkadneza a ga madat na kun? Satan a ga madat na kun? Dai ni anhte myit yu ra re. Daniela hte manang ni, kadai mi hpa tsun timung, Karai Kasang tsun ai hpe madat na hkan sa na shanhte myit dawdan ai. Kaning re jahpu manu mi jaw ra rai tim, Karai Kasang hpe sha madat mara na myit hkut ai ni rai ma ai. Akyu n hpyi lu na, ngu na tara jahkrat da rai timung, lani mi masum lang akyu hpyi ding yang rai nga. Hkawhkam wa hkrang bum sumla hpe nawku ra ai. Rai timung, Karai Kasang myit ra lam hte maren, dai hpe ninghkap kau, n nawku ai sha nga nga ni rai ma ai. Dai ni anhte mung gara kaw mi du rai tim, Karai Kasang hpe madat mara ai hte, shi a mungga tengman ai lam hta ngang ngang kang kang tsap nna, sadi dung kangka rai nna asak hkrung ra ga ai. Karai Kasang hpe n htung n hka tawn hkan sa shaloi, Daniela hte manang ni grau hkam kaja, grau zet let ai, grau grau hpaji byeng ya kunghpan wa hpe mu lu ai. Dai ni anhte mung, Karai Kasang hpe anhte myit masin mahkra hte kamhpa manoi, madat mara hkan sa shaloi, du ai shara kaw chyeju hkam la nna, awng dang ai asak hkrung lam de anhte hkawm sa lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, ramma ni, dai ni anhte gara shara kaw mi nga pra rai timung, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa na myit dawdan ga. Awu asin matsat shabat re, lu lai, sha lai, pyaw hpa len hpa arawn alai, agung alau lam amyu myu hpe koi gam kau lu ai ni anhte tai na matu myit jahkut, myit dawdan ga. Karai Kasang hte shani shagu aten jaw ra ga ai. Chyum mungga hti akyu hpyi ai hte htep lahti rai na anhte hkan sa ga. Shaloi anhte mungga hpe myit mang hkawm sa shaloi, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte hkawm sa lu na ga ai. Dinghta ga a myit hpe anhte kau da lu na ga ai. Tinang a amyu htunghking aga laika, tinang a makam hkridun, tinang a sasana hkringhtawng, tinang a nawku hpung hta sadi dung let matut nna hkawm sa ga. Gara kaw mi du rai timung, Madu Yesu htet da ai hte maren, dinghta ga a jum, mungkan a nhtoi anhte tai ga. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu nna, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju htap mi hte htap mi anhte hkam la lu na ga ai. Hkalup makam hte nawku hpung hta sadi dung let kaba rawt wa ga law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Chyeju kaba sai.